Inunlah rumah, mebu balik ke Sumedang. Alang itu dah mebu balik ke Sumedang. On neligidol lagi dak arnam lang PKCS zone mata dak non dak warlong sidolo la sipu dak nakerang dunarat tumhan neli pu teteni alam neli arjuponi ini tante nangli tungge kunapen lo. Ni tungki la dak pen. Dak boneza maketi. Tante pining dak tabang so karbi risonim sorong aje. Chuneng pen mute peneng ason sidami keprek kupilo ka teklong dan ke. Chuning pen pining ke frek pekan lo pining ke adim ta mi pon bom lo la si munita pining si omu chot. Lang di pining si mane lang memu pial bonde. Pining si lang memu chuning ke munita bengke ke do ta an jagat mi pining ke jagat ta mi lo ke do dim ta mi sen lo. Kalang di ante nang limen na cethanik jima. Ni limen ke alisharong hangpi. Alisaro hangpi. Thank you then. Churo lo alang li phan neli karju alam thai puthot alang li hin penang ke thak dun pon neli alang li phan suri akeropa jero neli kedo laga dak bordeka langmeli nirja klamong si neli dolo non abang ke cultural procession mate rong ke tonglo lasi non la aprang si bang ke jilang so keses unit pen pon la selang tuman puthot arjupon thu selang tante nale tumke koso unit pen di ni tungke jilang so keses unit ta churol selang tume jilang so keses unit pen lo la se ako do thula neli alang tuman ako arjupon thu po tante nangli tumke koso unit pen di nele tumke ladak bordeka lang mili keses unit pen di ta churo lo alang tumang ke bordeka lang mili keses unit pen lo asi puthot neli arjupon thuji lage tante nangli tume koso unit pen di lang nirja keses unit churo lo alang tumang ke lang nirja keses unit pen puselang tum nangkhan pasini dun lo asi puthot neli arjupon thuji labang ke tante nangli tumke koso unit pen di atur kimi keses unit de ta churo lo alang tum nang ke tham non pot alang tum ke atur kimi keses unit pen pulo asi puthot neli arjupon thui nangli tum ke koso unit pen di hinchong keses unit ta churo lo alang tum nang than bon thulo alang tum ke hinchong keses unit pen puselang tum nang pasini dun thulo lasi neli puthot arjupon thuji nangli tum ke koso unit pen di klimso keses unit di churo lo alang hitum mang ke klimso keses unit pen puselang tum nang than pasini pon lo lasi neli puthot ako arjupon thuji take nangli tume koso unit pen di tumke inglong chedon unit inglong sidon keses unit to churo lo alang tum litum han product pan lang tum la unit sa apen seme lang tum nang thanang pasini dun pot alien pen akiro pilo non neli kedol ga dag ar nam lang pi keses zone mata dag so karbi risonim so juta klam long sinili dolo la sipu ya ip pen neli
apan neli làm theo chupon si là si khi nàng na pen lo cái bang cái Nè hả? Dạ, bọn nó giáp cả. còn là Japan đi đang thế chuning si cái làng mi mà pening lo Hẳn vơ làng mết lỏ. chuning cái làng mi mà pening kam Mình ta làng mết cái lỏ. làng đi cái chuning bên kacip break pipi lo nang cái thek dam long dak Đây làng nó nào chứ? kopi ha Non ra làng đặc non là chuning cái nang don de đi Đã hấp bút được chút đấy. don de cái làng mà rong cái dak corner Japan cái đi cái làng đi đó siro lo itu mà api nili karjulam de potot alang li nang cái thak don pot nili hin pen alang le pan suri agak pajir lo Neli gitu lagi tak medical camp along si neli dolo la sinon neli kalchu ponji lagi jambili NGO long funder alang lido manok terang la si alang lihin pen ne alang lipan neli dam the kalju itu sir tangte nang litum medical camp jambili NGO tum pen nang litum pining si nang litum tak mane labang so Amai lo nang itu labang so arpu pening si kian unceng mate chuning pen mate prang bata nang itu labang so arpu endun tu lah. Kelang lo, kecing si karbing lang solang do rat do na we phasa me tum hawari so im so rong aje. Along na kasitong tum pa suri achoro pa jir lo. La pa no ne tum labang so jambili enju bitung la me de la po tum kecing hon MMU team na tum sistame do alang tum pen chirap chitu me labang so medical camp mate ok prana hin sistame tum dak chirap chitu dun lo. La pa nil labang so kira pa chitu ni tum non kecing si kali kidam tang karbila me na me pen cheng lok. No na son thak karbiri so nim so along sistame tum chitong lapuson sai klem dun bom lo non ke wang jilang sistame itu labang lapuson ok pran ke lang asan chom ke kachirap chitu biar de busi tum tim jambili enju bitung me lam chak pikang lo. Kalang di sat. Tangte nang le tum pini nang le tum staff lo bangkoan lo na chitong dun pini. Pini non bang lam de lang tapi ke wang tum do lang non bang ke non ba ke bang kep ba ke do lo. Pakai dulu di. Choro lo lang le jambilian jo long founder man of terang pan ni long lang le apor nga chit pidu na pot ne le lang le pan suri ake choro pajir lo Philippines. Ingkoi là sự kia bằng đình
awal kali disuruh sorong aja mati ini yang deng anam nanti awal kali disuruh sorong aja lo non ladak kali jutang song alamat yang bilong kecetong kali jutang jubat kan kecing parpi kali jutang song kiri piamai ahin pen lang cari alwi na kaikis kami di sore ng tidun di sa tung kiduan lapen ana nanti hawaran kan along ateran tin so galo ningkan suri hinira pre proxy thang achiklo lipai liani piripia mepen itung awal longwan si itung aphan karbi jutang song Bangkang chen le doi nang to jadi tu malong non putop akan seperti siapa mungkin jangan itu mai ini ben yang nasi tong dun sa long sing be alang